Quand j'ai vu un chat tout à l'heure, vraiment, il était en train de courir derrière un chien. Le chien, il avait peur et tout et tout. Et après, après, j'ai pas la suite. Voilà, j'ai pas la suite parce que du coup, comme ils ont couru vite, ils ont été loin. Et j'ai pas la suite de ça. Voilà. Voilà. Excusez-moi. Faudrait peut-être que je l'écrive, cette histoire. Non? Faudrait peut-être que je l'écrive, ouais. Ouais. Et tout le monde s'en fout.